IFM News. IFM News. Regional. Natiliw ti may sa mapapati a high-value individual iti illegal at droga. Kalpasan iti na isayangkat a bypass operation ng iti otoridad Idiay iti Echague, Isabela. Nabigbig iti suspect alias Brian, 37, titawan na, residente iti Purok 4, Silawan Norte, Echague, Isabela. Ti anti-illegal drug operation ket isayangkat bayan iti nagtitipo na pwersa iti Isabela Police Provincial Office at tinulungan da iti Echague Municipal Police Station ket PDEA Regional Office 2. Natiliw ti suspect iti uneg iti compound iti St. Joseph the Worker Parish Church iti Purok 1, Barangay Kabugaw, Echague, Isabela. Kalpasan nakailako kunada iti mesa asasay mapapati a shabu iti undercover operative nagpamarang a pusher buyer kasukat iti 2,000 pesos sa bypass money. Malaksid kidata na kumpiskarmet madipod iti suspect ti sabali pa asasay ti mapapati a shabu ken na dumaduma a drug paraphernalia kas kadigiti plastic sachets, aluminum foil, kartid, lighter ken daduma pa a gamit mapapati a mausar iti illegal a droga. Nga government iti operatiba ti sangaribo a pisos a bill an aramat a kas bypass money, kwarta, dua cellphone, driver's license, na dumaduma tool bag, pouch, belt bag ken may sa motorsiklo. Manamnama sumawat ti suspect ti kaso apan naglabsing ti Republic Act 9165 when a Comprehensive Dangerous Act of 2002. May papaniti illegal sale ken possession of dangerous drugs ken drug paraphernalia. Damag Regional para iti IFM News. Idol Shanti Papi Tatak IFM. IFM News. IFM News. Regional.